re mo mogaetso o amogetswe mo African Sidereal Astrology Forecast mo re buang ka dikgang le thuto ya tirisano le dinaledi tsa kgwedi le beke e re leng mo go yona e simolotseng ko Tlhakole 2024 e tlileng go helela ko Mopitlwe 2. Re mo bekeng ya ngwedi yo mošwa le beke ya tshimologo ya kgwedi e batswana ba e bitsang Mopitlwe ko mabele a ileng go pitla teng kgotsa a ileng go pitlagana teng. Ngwedi e ntšha ke nako ya go itheetsa le go reetsa pheletso ya se re diragaletseng mo ngweding e felang e leng Osset cycle jaaka re ipakanyetsa go tsena mo ngweding ya Heru cycle go re tlabe re lebane le dikaelo tse di tlileng go re tlhabela. Beke ena ke e re e dirisang go lebogela se Osset cycle se re tletseng sone jaaka bontsi bone re bua ka bone e ne e le go amega mo kitsong ya phodiso wa mmele, moya le monagano. Gape le gore re lebogele peo ya bophelo ba rona e jetsweng bogologolo gore re nne se re tlileng go nna sone. Ngwedi e ntšha ke nako ya gore re lebogele se re batlang gore re kailwe ka sone pele ga se fitlha gore se nne mo maikutlong a rona mo kgweding ya the Heru cycle e re tsenang mo go yone ka Labotlhano mo mosong wa Tlhakole 29 ka ura ya 2:44. Ke nako ya gore re itheetse re be re itekolole ka sena. Heru o tsamaisana le go tlhaba ga letsatsi e le jalo re bua ka go tlhaba ga letsatsi leo le leng mo go rona. Ngwedi e simolola ka la Tshipi e le ko dikolobe tsa Kausi tse di leng Sagittarius. Ka Labotlhano e tlabe e le ntšha ko dikolobe tsa Talu tse e leng Aquarius. Ka Lamatlhatso morago ga go bapana le letsatsi e tlile go bapana le Rahu North Node ya rona, Manane, Nalane le Kgojana ba e leng Saturn, Neptune le Mercury. Ngwedi Manane, Nalane, Kgojana le Rahu ba tla ba kopane ba le jalo ko dikolobeng tsa Talu le Hutu tse e leng Aquarius le Pisces. Se se re lemosa botona ba ngwedi ka ba kgwedi e re tsenang mo go yona e re tlelang ka diphetogo mo setlhopheng sa rona ka botlhale ba gore ke bo mang ba re ka dirisanang le bone gape le gore ke bo mang ba sa re siamelang. Go feta moo e re tlela ka lesedi la gore nnete ya ko re yang teng e kopana jang le masaitseweng a bophelo le mo botshelong ba rona bo lebaneng le dikolobe tsa Hutu teng. Se se tlhoka dipalo tsa gago tse di leng your birth chart gore o kreye kitso ena. La bofelo e re tlela ka bokgoni ba go dirisa puo gore e re bonele dipono tse ko pele mo matshelong a rona. Ke kgwedi e tona tota ya go lema bokgoni ba rona ba nnete. Ngwedi e tlile gore bontsha gore ke bo mang ba re ka dirisanang le bone go thusana ka tiro e re emetseng. Mogaetso e bone o e jega monate ga o batla kitso ya dipalo tsa gago kgotsa gore dipolanete le dinaledi tsa beke ena di lebane jang le botshelo ba gago le gore ke mokae mo bophelong ba gago tshimologo e re tsenang mo go yone e tlile go nna teng. Re tshware ko songdiviner@gmail.com gore o ikreele dipalo tseo. Ke Boipelo Matlhare o signing out. A re kopane gape mo beke e latelang. Ashe.